Kedamtang Vosik niphai hini arni adap porphai throksi malom Kakrajan tovarpi kiri tarlip asai kedeng ahut AS23AG0299 ihum Hyundai Venue car along ri tarlip dunlo. Bangso ahut honthe meme raki ahormu longdun loklo. Lasonsi Borpathar Police Station keparlo A20 Battalion UC Ravi Gill atum penpen Borpathar Police Station along SI Dipen Barua japonsi Kakrajan tovarpi kiri tarlip asai dengponlo. Bangso ahut AS23AG0299 ihum Venue a car along pen honthe meme raki ahormu longponlo. Kelongponlok honthe meme raki ahormu kadokave plastic ahom pen kethavet dop ingkoi ra phli an longponlo. Kenep ponlongchek araki ahormu lake heroin pusi pangthekpon. Lapen kadokave gram pharo hini ra throksikep ra isi ra tokbor isi throk an longpon. Lapen kenep longchek a heroin do-an setame Bokajan SDPO athengno pen amatsi longponlo. Bangso along kacherap abangphu inut aphan raikom saikhi atum nep ingnang poncheklo. Kachingnangchek abangphu amen lake Arunachal Pradesh State Namsai District angkang Mahadevpur Police Station angkang Kotaponi arong amekar Puful Barua sopo Pranab Barua pusi pangthekponlo. Kachingnangchek abangphu Area Drugs aron ateng pen lamhoi pabonponsi non amat Borpathar Police Station alongsi biponkoklo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.